Banget. Apaan? Tuh agama. Sudah melebihi masyarakat. Nih, Mesti diganti RT. Mesti diganti. Ngomong. Kita ganti dia jadi RW gimana? Hah? Tenang. RT terusnya diganti jadi RW berarti naik jabatan. Tumbrang. Punya ilmu apa lo, orang-orang pada lari, lo nggak lari? Kacamata dari luar negeri nih. Orang Belanda tidur ketinggalan. Da da da. Makan. Lah, Buat saya. Lah iya, ini kan hari baik, bulan baik. Kalau kurang halus bisa diulek. Gampang. Urusan begitu-begitu mah urusan kecil. Kalau gue sih orangnya kurang bagaimana coba. Kemarin Bang Hanapi lewat aja gue kasih. Duit. Hah? Duit. Lah gue kasih, masa orang lewat gue jagain. Terus ya paling gampang. Nggak apaan? Makasih. Apaan? Terima kasih. Bayar. Ya. Terima kasih. Pakai modal. Dagang pakai modal. Emang lu sangke main terima kasih aja, lu sangke gua kacang hijau nyolong. Wah, nggak modal. Di mana zaman sekarang makan ada yang gratis? Di mana? Masjid, masjid kalau buka. Apaan? Masjid, masjid. Masjid, masjid. Makan aja di masjid. Emang warung gua masjid? Di kapal nggak bayar? Di mana? Kapal. Makan aja di kapal, emang kalau warungnya kapal. Kan di sini. Bayar. Bayar. Nggak ada duit. Oh, nggak bisa. Nyiplak bisa, masa duit kagak. Nyiplak bisa. Neng. Lo kalau misalnya kagak bayar, gue bakal keluarin ilmu. Lo jangan kate orang. Enggak, saya kan sering naik kapal. Nah, terus? Iya, tuh pramukanya suka ngasih makanan. Pramugari. Pramugari. Pramuka. Kalau pramuka yang bikin tenda, ini yang di kapal, ya pramugari. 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 Nah itu. Emang ya kalau cuaca kayak gini tuh paling bagus sedia payung sebelum hujan. Temen saya enggak. Sebelum Apa tuh? ngobrol sedia kumis. Be, ayah masa kehujanan, kebanjiran nih, Be. Oh, iya. Perasaan gue yang PA lo doang. Di mana hujan? Dari mana? Tadi kan habis ngelamar jadi pramugari. Oh, omongan saya tadi. Soal kapal, Nih ya, mau kerja di kapal dites nih. ya, dites ya. Hmm. Selamat datang di penerbangan Kampung Sorbejo. Dengan lupa abis itu Iya. apa ya? Kapten kita Bang Komeng. Iya. Dan penumpangnya bangunan. Dalam keadaan darurat seperti ini, Iya. sangat penting sekali sedia Untuk pelampung. penyelamatan. Penyelamatan. Di sana sudah ada 2 pintu darurat. Darurat. Gimana, Be? Darurat. Darurat. Aslinya bahasa Arab darurat. Nggak pakai. Kita pernah naik kapal nggak? Paling naik kapal yang di tangan. Aduh. Apa-apaan tangan? Kapal yang di tangan. Apaan? Itu kapalan. Di rumah panas. Numpang tidur di sini enak banyak makanan. Bang Sabri, ini tuh lagi hujan. Mesti pakai payung nih. Di rumah. Biarin. Jadi ingat yang kemarin tempel-tempelan jidat sama Bang Sapri. Jangan dipayungin, biar palanya rembes. Pala rembes. Lu ngapain main numpang tidur, gua aja yang nggak punya warung marah. Lah, lu mau ngapain di sini? Panas, Pak. Saya panas ya. numpang tidur di sini. Bawa ke dokter kalau rumah lu panas. Di sini enak. Ini enak banyak makanan, Pak. Ini enak banyak makanan. Ya, makasih ya, Pak. Lu terus bagaimana? Jadi gitu. Be, Diterima, ceritanya. diterima. Kage. Kagak, kaget. Kagak. Kagak, kagak. Jangan amat sih sama anaknya. Ngomong. Ini daftarnya kapal yang di Taman Mini kali. Emang apa nggak diterima enggak? Yang nggak Nggak tahu berangkat-berangkat. Ya, abis kan tadi habis latihan gitu, habis dites, ayah bawa pulang semua nih. Kayak nih bikini bottom, terus pelampung juga. Maling, anak lu maling. Masih mendingan gue. Lihat tuh masa pulang kerja nyolong-nyolong ginian di tes. Gimana mau diterima lo? Kirain tuh buat kenang-kenangan, jadi ayah bawa pulang deh. Ya, Paul. Kenang-kenangan bagaimana? Masuk ke dalam. Hah? Masuk deh lu ke dalam deh. Ah, Terus masuk ngapain? Masuk emang ke dalam. Gimana? Yaudah Masuk deh. ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar kemana? Au, keluar. Ya, nyolong biasa lu. Warga. Lumayan pagi-pagi gini bawanya. Kalau ngeliat sebelah kiri pembawaannya mata ngerembes aja. Kalau lihat kanan, kalau lihat sebelah kanan, iya. Tenanan loh. Jangan bawa cewek sembarangan. Nggak boleh. Belum pernah dilaporin ke RT ini orang. RT-nya dia. Ini kowe ngomong, kowe saiki ngomong, aku iki sopo? Iki Pak RT. Iya, ngomong aja gak apa-apa, ngomong aja. Ngomong aja terus, Iya, nggak terus apa-apa. ngomong aja, terus aja. Rong jam, kowe ngomong aja. Iki Pak RT dek kene. Apa? Iki Pak RT dek kene. Ah, kui. Orang Nggak mana? Ngerti apa warga? Gak ngerti. Ngerti, Sopo sing mangat ora bayar, ora masuk surga. Ah. Itu saya ngerti. Apa? Yang tadi Pak RT ngomong. Iya. Apa? Ramangan orang masuk surga. Iya. Itu saya tadi. Kagak bayar dia. Iya, ini bicara masalah saya kan bawa ini boleh dong, ya kan? Kamu wes Wes ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tapi ora telat toh. Ora. Tenanan. Ora telat. Ora telat. Ora. Tapi nanti kalau misalnya itu kita keluar bareng lah ya, jangan sendiri-sendiri nggak enak. Ya, ngomong sama mamaku dulu tapi. Ya wes, ntar ngomong. Telat, Beng, telat. Apaan? Agama. Maksudnya itu Sudah melebihi masyarakat. Oh. Nih, Mesti diganti RT. mesti diganti. Ngomong. Kita ganti dia jadi RW gimana? Hah? Tenang. RT terusnya diganti jadi RW berarti naik jabatan. Gumbrang. Nggak paham. Ya. Apaan? RW dulu baru RT. Terus sekolah di mana sih? Lah. Terus sekolah di mana sih? 17-an tahun lalu. Iya, Kami RT. persilakan Pak RW untuk memberikan sedikit sepatah dua patah. Iya. Sambutan. Habis gitu baru RT memberikan sambutan. Iya. Berarti tinggian mana? Tinggian RW. RT dong belakangan. Wes ora apa-apa, sing waras malah. Iki dudu waras ora waras. Iki emang wow. Iki. Apa? Komeng iki. Pak RT, Iya. sekolah di mana? Iya. Ketinggian RT. Tinggian RW. Sekarang gua mau tanya, RT singkatan dari apa? Rukun tetangga. Ah, rukun tetangga. Maksudnya rukun tetangga apa coba? Coba sekarang kalau RW rukun warga. Rukun warga. Warga sama tetangga banyakan mana? Tetangga. Nah. Tinggian RT, tinggian RT. Warga atuh. Berarti rukun warga, berarti warganya rukun. Ini rukun tetangga. Wow, tetangga ada berapa tuh? Iya. Wah, warga juga. Ntar dulu ini lu berdua biar gue pahamin juga nih. Kalau warga itu seluruh kampung. Nah. RT itu rukun tetangga cuma wilayah. Nih, sekarang gue nih. Nih. Opi nih, warga nih. sini kan? Iya. Tuh. Nah, Iya. beda. Tuh. Kalau Komeng, Opi, RT sini tuh udah dua orang. Dua orang. Tuh. Ya. Udah, masalah RT, masalah RW nggak ada masalah. Emang masalah dong gimana? Nggak bisa iya dong, nggak bisa dong. Kecuali tadi bapak. Oh. Bisa dong, gimana enggak itu? Tapi di mana-mana Pak RT itu selalu benar. Iya. Tuh. Gak apa-apa, pokoknya selalu benar. Iya. Selalu benar. Nggak apa-apa. Tuh, beda kalau deket cewek cakep dielus-elus tuh. Emangnya lo mau Opi cuma di... Warga! Makan serikaya, bikin mendidih. Janda kaya lagi sedih. Sedih kenapa, Pak Mal? Pak, siapa yang panggil siapa? Pomel. Panggil siapa? Pomel. Banyak, banyak. Pomel. Gimana nggak sedih warga? Sampai keluar dari Cherry Bell. Diajak gabung sama Princess, saya nggak mau. Demi untuk Ngaduk fokus pasir juga belum kelar. Pak RT. Pak RT tuh berdua-dua RT, cewek. makanya saya lagi sebel, Opi kesel banget. Dulu bilangnya Pak RT kenapa suka sama saya? Saya kan superboy. Suka superboy apa tuh? Sukanya perempuan tomboy, kata gitu. Dulu bilangnya Opi, bilangnya cinta kita berdua itu pokoknya kayak tempe mendoan. Kenapa Nih, nih. gitu tuh Pak? Biar lengket tapi nagih, katanya gitu. Dengerin. Yang Untung lewatnya jam segini. Coba lewat maghrib. Apa itu? Dikupas orang kata jeruk. Pak RT udah telat, ngomongnya telat-telat. Komeng, jangan suka ngomongin Komeng, jangan suka ngomongin jeruk. Nggak enak penonton kita, ada yang jeruk makan jeruk. Pak RT. Milih dia juga pantes. Ya namanya. Kenapa, Pi? cakep. Kenapa, Pi? Masa dia demen Beda melo? dong. Kenapa, Pi? Ya modelnya ya. Kenapa, Pi? Bagusan mana? Lah bagusan eno nih botol cekok. Opi pakai ngatain gua kagak ngaca, mukanya lengket banget kayak mangkok bubur. Kenapa? Pak RT. Iya. Siapa sih itu cewek? Apa sih lebihnya dia dibandingin aku? Kenapa? Biar rame. Sama kan warnanya. Nggak boleh. Begitu. Anting-antingnya dipakai, Bu. Bu. Apa? Pegang payungnya biar saya gendangin. Yang aja. Aku cari ini. Dah. Sebentar. Opi. Sebentar. Dengerin, Pak RT mau ngomong. Saya nggak mau meruncing sebuah masalah. Bener. Ya. Ibu aja ngalah udah terbang lagi deh. Masa dia sihir? Udah. Saya daripada meruncing masalah lebih baik saya yang ngalah, yang waras ngalah, yang tua yang ngalah. Shh, jangan ngomongin tua, biar ada mangkotan. Kenapa?